Kalané. Nyerah. Let's go, let's go. Masih melangsé no, masih seperti galé. Hai, hai, hai. Hei. Melang boké pengaburan, dé. Boké, boké. Ini meresmes gati, ini merepesun ningkang koloné. Engkén. Cik, cik, cik. Cek, cek. Aman nih. Yo goyang, hei. Hei. Titi ya geser lih, liku jegég uli kemeno. Mapayas nak Allah, ulian égolané lemo. Titi yang geser lih, liku jegég uli kemeno. Ngiring sareng bergoyang, ah, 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 ngilangang inguh. Di HP ini tuh. Instagram. Ini Instagram. Oh, tuh, Bu, Instagram. Coba deh, deh, ngangen katroké dini nah. Di katroké. Katroa. Katrok, katrok montok. Oh, katrok montok ya. Sing. Nah. Katrok tuh kan di jalan-jalan tuh. Truk. Adi jogat. Adi jogat di ini. Aduh. Nah, nah, tuk, tuk, deh, tuk, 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 nah, durasi, durasi. Oh, gitu. Oh. Ini kemudian nih. Yé, nah, beli nenek, nah, kan barang-barang ini kan ngurus izin. Ngurus. Ngurus beli, ngurus, ngurus mendirikan bangunan kandang sapi. Ya, kandang sapi ini bintang lima tuh. Oh, nah, yang awak gitu. Kalau ngurus izin BPJS anggo nganten. BPJS anggo nganten, eh? Oh. BPJS anggo nganten. Men pang sing mayah. Si jelema. Pang ditanggung pemerintah nganten di puskesmas awak. Pang sing nyewa gedung. Dija ci nganten nih. Yen ci dot ngaé resepsi nganten. Oh. Ngidang ini dini sudah difasilitasan ada kenen wedding dini. Di, oh, ada tuh. Ada, makanya yang ci kal nganten banyak dini ngaé resepsi ini. Ada buat yang ngurus izin resepsi. Apa, apa?